kábíyèsí òye kádúpẹ́ aláìlúwà òye kádúpẹ́ àbí òye kádúpẹ́ èmi sọ pé òye kádúpẹ́ ara sàn abẹ́kùn fẹ́ ìjíjà kò lẹ́wà lọ òye kádúpẹ́. President mi kí aṣíwájú àkọ́bí olóògbé ẹtùkú oríire Grand Commander ọba Nàìjíríà GCON òye kádúpẹ́ olórí òye kádúpẹ́ àràsọ abẹ́kùnfẹ́ òtútù ìdíjà kò mẹ́fà lọ. Kábíyèsí làkọ́lá lọ́wọ́ ọba nínú àlàáfíà kókó lára ọ̀tá nílé kábíyèsí ẹ̀ ọmọ ojú. Ògbógbò lọ́wọ́ ní orí ní orí lábí ìṣògbógbò ọ̀gbà àbáàlé ọ̀nà ọmọ náà kò sákìrìkìrì kìrìkìrì lájà àìdẹ̀dẹ̀ bá alágbàwọ̀ ìyá nígbà gbogbo tó ṣe ló tẹ́kù ìgbàjẹ́ kábíyèsí náà ló ń ta lẹ́nu gbogbo àkọ́ ẹ̀fà ní. Kábíyèsí, kábíyèsí. Ọba kábàtẹ̀ wọlé, kábíyèsí. Ọba kílẹ̀ jẹun, gbogbo ni wọ́n lọ kí àgbàgbà ayé, gbogbo ayé ló bá yíyọ, kábíyèsí. Ọba kábàtẹ̀ wọlé, kábíyèsí.
Jésù ọlọ́run